Sekretáriu Estadu Arte no Kultura promove sira ne'ebé ho tema Papél Foin-sa'e iha Mundu Literasia iha Timor-Leste. Atividade ne'e rasik realiza iha salaun Sentru Nasionál Balide, kuarta-feira, loron 28 fulan Setembru tinan ne'e. Diretór Jerál Arte no Kultura, Manuel Schmidt, informa, atividade hanesan ne'e kada tinan sempre hala'o, tanba diresaun refere ko'alia liu kona-ba juventude iha promove kultura lee ba foin-sa'e sira. Katak atividade ne'e hanesan atividade anuál Sekretáriu Estadu Kultura nian, ne'ebé mak konsentra iha Diresaun Nasionál Biblioteka i Muzeu. Atividade ne'e sempre halo tinan-tinan. Tanba sá mak halo tinan-tinan? Tanba diresaun refere nia ko'alia liu kona-ba papél juventude mak barak. Papél juventude ba iha promove biblioteka, ita hatene muito bem katak, hakarak ka lakohi, governu liuhusi Sekretáriu Estadu Kultura atu nafatin promove ba iha kultura lee, liu ba ita-nia juventude, ita-nia foin-sa'e sira. Tanba buat ida ne'ebé maka promove kultura lee, atu redús ita husi asaun sira seluk ne'ebé ke la fó impaktu, pode fó impaktu ba dezenvolvimentu nasionál. Ohin ne'e maka polítika Sekretáriu Estadu Kultura nafatin hakarak promove atividade biblioteka ne'e, hodi ita servisu hamutuk ho ita-nia estudante, liuliu eskola, ensinu sekundáriu sira, atu konvida sira-nia matenek-na'in sira ne'ebé ke reprezenta husi kada eskola, atu bele mai kompete, mai partisipa iha atividade refere, liuliu ba iha kompetisaun mundu literasia foin-sa'e sira. Tanba wainhira ita haklaken nafatin atividade ne'e, ita mós promove ona matenek foin-sa'e sira ne'ebé ke neste momento iha hela iha eskola sira ne'ebé ke dala ruma seidauk espós sira-nia matenek. Ohin ne'e maka polítika ne'e, ita-nia fundamentu liu ba iha foin-sa'e sira. Atu nune'e, ita hatene katak wainhira ita-nia foin-sa'e sira mai partisipa iha prosesu kompetisaun ne'e, hanesan nafatin matadalan sira para atu aprende nafatin. Portantu, polítika Sekretáriu Estadu Arte no Kultura nian hakarak promove biblioteka ba estudante sira, no sira servisu hamutuk ho estudante ensinu sekundáriu, no konvida matenek-na'in sira ne'ebé reprezenta husi kada eskola mai kompete, liuliu iha mundu lideransa foin-sa'e sira. Enkuantu Diretór Nasionál Biblioteka Muzeu, João Fátima da Cruz hateten, atividade ida-ne'e hahú uluk iha kapitál Dili, depois sei halo avaliasaun, no tinan oin sei hala'o mós iha munisípiu sira. Orsamentu ne'e mak anuál, ne'e mak anuál iha diresaun rasik. Orsamentu ne'e mak justu atu halo atividade ida nivel iha munisípiu Dili de'it. Ne'ebé, atividade ne'e ami hahú halo iha kapitál Dili. Depois ami sei halo fali avalia ba tinan oin mai, la'ós de'it ne'e sei akontese Dili, maibé ami labele ba iha munisípiu sira. Ne'ebé, ami tau ne'e justu ba bele halo atividade ne'e iha munisípiu Dili. Jadi ba eskola sekundáriu ne'ebé iha kapitál Dili. Eskola hira mak partisipa iha kompetisaun? Loloos ne'e eskola iha 18 instituisaun eskola sekundáriu iha públiku no tékniku vokasionál iha Dili. Loloos ne'e iha 38 estudantes sira, 38 ho 18 instituisaun. Maibé tanba teknikamente ne'e mak akontese iha segunda, final ba ne'e. Só marka prezensa ne'e iha de'it por volta de oito eskola. I estudante ne'ebé mak agora partisipa ne'e, 16 estudantes ne'ebé mak normal. Tá? Sira ne'ebé maka partisipa teknikamente iha segunda ne'e maka iha direitu tomak atu partisipa iha konkursu ba diskursu públiku ne'ebé maka. Aleinde ne'e, iha atividade konkursu diskursu públiku ba estudante sira ne'ebé kompostu husi Eskola São Pedro, ANUR, 4 de Setembro, São Inácio de Loyola, 10 de Dezembro, Nobel da Paz, 12 de Novembro, inklui estudante sira husi Sacrozes. No totál orsamentu ba atividade kompetisaun ne'e hamutuk 700.000 dolar amerikanu. Reportajen Epifania de Carvalho, Augusto Neno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.